anciens, les mythes étaient ces histoires qu'on utilisait pour se raconter. Mais comment expliquer cette façon de nous haïr? Comment expliquer ce que nous avons fait de nous? La façon dont en deux nous nous brisons. La façon dont nous compliquons ce nous. Nous sommes pourtant toujours mythiques, coincés pour toujours entre le pitoyable et l'héroïque. Nous sommes encore divins, encore divins. C'est ce qui nous rend si monstrueux. Mais c'est comme si nous avions oublié que notre propre valeur excédait de loin celle de l'ensemble de nos biens. Les cieux vides s'élèvent par-dessus les bancs où sont assis les anciens. Ils sont mornes et sans amis. Et les jeunes mâles crachent, délicats dedans, mais en surface, imprudents. Et je présume que ce sont eux nos héros, que ce sont eux nos légendes. Ce visage dans la rue que tu croises sans le regarder, ou ce visage dans la rue qui te croise sans se retourner, ou l'homme au supermarché tentant de garder ses enfants hors du caddie, ou la femme près de la boîte aux lettres qui se débat avec son parapluie. Chaque individu brûle d'une tâche à accomplir. Regarde-les encore et permets-toi de les voir. Des millions de personnages, chacun avec ses propres récits épiques, chantant « Il est difficile d'être un ange tant que tu n'as pas été un démon !» De monstres à tuer, ni plus aucune dent de dragon à semer. Mais ce qui reste, c'est l'écoulement de la pluie le long des gouttières. Ce qui reste, ce sont les murmures des cinglés. Ce que nous avons ici est une toute nouvelle palette de mythes. La parabole de ton peuple qui aurait pu tout faire, mais qui a fini chez qui. Ou la parabole
leur rage et leur envie. Oui, nos couleurs sont passées et grises, mais nos batailles se jouent malgré tout, et nous sommes toujours mythiques. Appelez-nous par nos noms. Nous sommes parfaits de nos imperfections. Nous devons garder espoir. Nous devons rester patients. Car lorsqu'ils déterreront le jour présent, ils nous trouveront, nous, les nouveaux anciens. Tu vois, tout ce que nous avons ici, c'est tout ce que nous avons toujours eu. Nous avons la jalousie et la tendresse, les malédictions et les dons. Mais la détresse d'un peuple qui a oublié ses vies et imagine que d'une manière ou d'une autre, il n'y a que maintenant triste affliction, faite d'inquiétude et d'isolement. Mais la vie dans tes veines est divine, héroïque, tu es des lunettes. Oh, tu dois le croire, le savoir, le briser, comme une âme de poète. Il y a toujours eu des héros et toujours des méchants. Les anges peuvent avoir changé, mais rien n'est si différent. Il y a toujours eu de la dignité, du chagrin et de l'ambition, du courage, de l'amour, du péché, de la compétition. Nous restons ces mêmes êtres des commencements, vivants, toujours dans notre fureur, notre grâce et nos frictions. Des odyssées quotidiennes, des rêves, des sillons, les histoires sont là, tu y prêtes attention. Les histoires sont ici, les histoires sont toi, et ta peur, et ton espoir est ancien, comme des signaux de fumée, le langage du sang, le langage de l'amour, l'anguisse. Crépuscule. Un soir de semaine, des gamins hurlent et se bagarrent dans la rue. Les voitures ralentissent au feu et les jeunes mâles sifflent les filles. Zoom arrière, lentement recule. Ici, cette avenue, cette rue, cette maison. Et nos voisins, Marie et Peter. Elle en a marre de ses mensonges. Il en a marre de ses larmes. Il ne se supporte plus. À quoi bon insister? Le bonheur leur échappe depuis des années. Nous voici, Tommy et moi. Je m'ennuie maintenant, je voudrais du neuf. Mais Tommy ne voit rien. Il est constant, il est simple. Bon an, mal an, toujours taire ses peines. Je connaissais si bien mon Tommy. Il avait un cœur d'artiste.
Chaque soir, il rentrait survolté, les yeux vitreux, me racontait sa journée sans s'intéresser à la mienne. Tout ce que je voulais, c'était qu'il s'assoie et me voie, au lieu de radoter à propos de son grand projet. Il semblait loin, perdu dans un nouveau monde, où le succès était à portée de main. Et les gens connaissaient son nom avant de l'avoir rencontré. Je le soutenais du mieux que je pouvais, mais j'étais inquiète. Je lui disais, s'ils mettent si peu de temps à te connaître, aussitôt ils t'oublieront. Tu as du talent. J'ai peur qu'ils se servent de toi, te consomment, te recrachent et t'embrouillent, jusqu'à ce que tu n'arrives plus à sortir tes dessins sans t'y sentir forcé. Tu es sûr que c'est ce que tu veux, Tom? Et il souriait. Ouais, évidemment. Il m'emmenait voir ses nouveaux potes au pub. Et quelque chose en eux me semblait si défaillant. Ils parlaient comme si l'avenir était quelque chose à conquérir. Mais je ne parvenais pas à trouver de quel bois ils étaient faits sous leur couche de vernis. Ils semblaient irréels d'une certaine façon. Fausse aisance. J'avais remarqué qu'aucun d'entre eux ne disait « s'il te plaît » quand ils commandaient. Ils étaient imbus d'eux-mêmes. Et je voyais qu'ils prenaient tout le monde de haut. Mais à chaque fois qu'il parlait, Tony souriait comme un écolier amoureux. Moi, je soupirais et me concentrais sur mon boulot. Le temps passe ainsi. Il rentrait et oubliait de m'embrasser, d'être heureux. Il devenait colérique, stressé, renfermé, coupé du monde, oubliant de me caresser doucement, tendrement, comme il le faisait quand on s'est rencontrés. C'était devenu mécanique. Moi, je ne savais pas que mon corps était comme une forêt sous la pluie. Tout en moi se transformait quand Peter prononçait mon nom. La honte qui déchire, et le ventre et la tête me laissent en morceaux avec un secret qu'il faut taire. Ce désir lourd dans mon ventre, dans mes tripes, la confiance d'hier, aujourd'hui partie, broyée, mon mariage robuste, tellement qu'il prend la poussière. Puis mon sang qui chauffe à l'idée de ses mains. Mais ce n'est rien d'important, juste une attirance passagère. Vraiment, juste une nuit, ça ne peut pas être de l'amour, mais des nuits, semaines, mois. C'est si bon, je me sens si bête, je déteste ce que je fais. Comment mettre un terme? Et puis je me réveille, brûlante de fièvre, malade d'amour. Je ne tiens plus en place. Panique, excitation, frisson. Je me rouge à lèvres dans le taxi. Je suis au bar de l'hôtel, à boire un verre ou deux, à sourire, effleurer cette nuit. Ni époux, ni épouse, juste cette nuit, juste nous, juste ceci. Écrase-moi,
achève-moi, cette nuit, aime-moi. Je me réveille à ses côtés. J'inspire l'air qu'il expire. Le monde est aussi vaste et aussi petit que ce lit, que ces quatre murs. C'est comme si rien d'autre n'existait. C'est le matin que je préfère, la chaleur de sa joue contre mes seins, la lumière à travers les persiennes et les motifs qu'elle dessine en traversant la pièce. Comme enivré, la façon dont il peut trouver de nouvelles parties de mon corps avec lesquelles passer du temps. Sa poitrine se gonfle et se rétracte à chaque respiration. Regardez Marie. Elle est dans le bus et pense à son fils. C'est dur, parce que chaque jour qui passe, il ressemble de plus en plus à Peter. Et honnêtement, elle le déteste, ce connard, putain. Elle jette un œil autour d'elle, cernée par des jeunes couples encore amoureux. Et elle se sent petite. Elle se sent comme un grain de poussière sur le rebord de la table, menacée par chaque courant d'air. L'appartement est en vrac, mais elle n'a pas le courage de passer la serpillière ou de sortir les poubelles, alors elle fixe la télé, verse sa vodka dans une tasse pas lavée. Elle a pris du poids, elle est malheureuse. Elle sait bien qu'elle devrait prendre un bain et ranger. Mais au lieu de ça, elle se saoule en solo, en regardant des merdes à la télé. Elle se fait chauffer une pizza au micro-ondes et la mange sur ses genoux. Elle fume clope sur clope et boit jusqu'à la nausée. Et quand Clyde, son fils, rentre, c'est là qu'il la trouve, profondément endormie. Tommy est chez nous, fait briller l'argenterie, dépoussière l'écran de la télé. C'est l'heure sacrée, samedi soir. Le nouveau Dionysos est dans sa loge, en train de se pomponner. Les maquilleuses retiennent leur souffle, tandis qu'elles le rêvent en parfaite éphèbe. Puis le laissent à sa routine d'avant l'émission. Étirement, respiration. Clin d'œil au miroir en se passant du fil dentaire. Il remonte son pantalon jusqu'au téton et pénètre sur le plateau avec assurance. Le Dieu permabronzé de notre ère. On s'agenouille devant lui, on implore son pardon, et les mères dévorent la chair crue de leurs enfants, atteintes par la folie qui inonde tout le pays. Cette invitation à la sauvagerie. Soyons tous célèbres, je veux être plus que juste moi. Donnez-moi ma gloire, la double page, que le public pleure quand il apprendra ma mort, que la foule dorme dans la rue pour apercevoir ma tête quand j'avancerai sur le tapis rouge jusqu'à l'antre des bénis. Pourquoi célébrer ceci? Pourquoi ne pas dénigrer ceci? J'ignore le nom de mes voisins, mais je connais le nom des people riches et célèbres.
et le nom de leur ex-copine, et les nouveaux copains de leur ex-copine. Maintenant, regarde-le secouer la tête. Il est furieux. Comment ce concurrent a-t-il pu imaginer un instant que ce demi-dieu, ce champion de la sélection contre nature, pourrait supporter une énième version de cette putain de ballade de Simon et Garfunkel? Tommy fixe l'écran et entend les troubadours chanter les hauts faits de Simon. Il a arraché les yeux de nos têtes et nous reproche notre cécité. Pourquoi est-ce intéressant? Pourquoi regarde-t-on? Regarde encore, et tu
Les dieux rendent visite à leurs parents. Ils parlent du passé. Ils aident leurs nouvelles nièces à fabriquer des masques en papier mâché pour le spectacle de l'école. Les dieux sont impatients de faire une grâce matinée. Les dieux font ce qu'ils ont à faire. Les dieux font vraiment de leur mieux. Les dieux jettent la terre sous le cercueil d'un proche. S'en veulent, se demandent ce qu'ils ont raté. Les dieux sont dans la cuisine, ils font à dîner pour des potes. Mais maintenant, une dispute a éclaté. Et maintenant, une ou deux assiettes sont cassées. Les dieux sont debout tôt encore et travaillent jusqu'au tard. Font la queue, se sentent malades, tremblants. Les dieux en ont marre, il ne leur reste rien à haïr. Mais ils aiment contempler le soleil couchant sur les lacs. Les dieux sont à genoux, perdus, épuisés. Deadline, dette, divorce, notre vocation oubliée. Oublier notre sagesse. Oublier comment se parler, comment écouter. Mais les dieux sont dans les théâtres. Les dieux font de la musique. Les dieux aiment contempler les arbres effleurés par le vent. Les dieux sont ici même, aussi improbables que cela puisse paraître. Tout le monde est un dieu, pas de roi, pas de couronne, juste nous, un être infini et sacré. Dieu, paumé, esselé, écrasé, stressé, éteint, enragé, torché, rien n'a changé. Nouveaux anciens. Les dieux chantent face au miroir, mais ils chantent mal. Les dieux sont désespérés maintenant. S'il vous plaît, disent-ils, je veux être une star. Les dieux se regardent, détestant ce qu'ils voient. Ils voudraient juste être beaux, sans âge, sous contrat chez une major, avec des corps photoshopés, brillants comme de l'or. Puis ils pourront être heureux. Ils ont juste besoin d'être choisis. Alors, choisissez-nous. Les dieux sont à genoux face à de fausses idoles, disant tout ce que j'ai toujours voulu.
Nouvelle Médée est assise à la caisse, bipant chaque objet. Au plus profond de la nuit, elle a trouvé le courage de s'en aller. Mais maintenant, dans la froide lumière du matin, elle se sent plus fragile et effrayée. Elle se demande comment va-t-elle empêcher Clive de traîner. Le silence entre eux est déjà étouffant. Parfois, elle regarde son fils et il lui paraît étranger. Elle l'aime, mais n'est pas certaine de l'apprécier. Elle se dit que si elle ne peut pas l'atteindre, qui pourra l'atteindre? Et si elle ne peut pas le sauver, qui pourra le sauver? Elle imprime le ticket de caisse et se tourne vers le client suivant. Et voici une héroïne enlisée dans le boulot pénible de faire toute seule un homme d'un garçon. Et Tommy, pauvre Tommy, regardez-le, digne, loyal, tête basse, un monument à la gloire des bataillons d'hommes qui jamais ne trahiraient un ami. Les yeux usés d'avoir trop fixé cette chaise vide, tandis que je me donne, et il le sait. Il le sent toute la journée, mais ne peut dire un mot. Voilà, majestueuse insignifiance, sans histoire et sans bruit, un roc qui ne bouge pas, qui s'effrite en dedans mais résiste, un pilier. Tommy, ton hôtel est couvert de mousse. L'inscription déformée autrefois en relief le disait. Sois droit, même si les autres ne le sont pas. Il s'extirpe de sa haine de lui-même, de cette croûte silencieuse, enfile ses vêtements et part travailler. Personne ne lui a dit de vivre de cette façon. Mais c'était sa voix, ni chaos, ni excitation, pas bien romantique, ni captivant, pas acharné, ne s'effondre pas, s'accroche juste avec les ongles, une main après l'autre le long du précipice, lutte pour respirer. Tommy, un Dieu qui sait mieux que la plupart se satisfaire de moi. Je fixe mon regard sur son dos. Lui, face au mur. Moi, face à ma disgrâce. Le cœur douloureux et tremblant et petit. La bouche pleine d'un arrière-goût terrible. C'est vrai qu'il n'est jamais facile de distinguer le bien du mal quand il n'y a pas de morale, quand il n'y a pas de justice, quand tout est mesuré en fonction des intérêts. Je me sens la nouvelle Pandore, assise par terre en tailleur, boîte grande ouverte, cœur plein de honte et ventre noué. Je dois apprendre à me pardonner et avancer, car l'amour échappe au bien et au mal. Je me souviens de la rencontre avec ce garçon qui m'avait invité à partager une clope avec lui. Comme nous avons ri, Gloria et moi, ma meilleure copine. C'est avec elle que je passais mes journées, agrippée à son bras. On travaillait au pub Albert et Victoria à tirer des pintes pour les locaux. Gloria
fugué quand elle avait 17 ans. C'est le genre de fille dont les cicatrices sont profondes, mais une seule seconde d'un de ses sourires résonne en toi une semaine entière. Elle ne se compare pas aux autres. Elle pense que tout le monde est fort à sa façon. Si elle était une statue, elle serait moins de marbre que de béton. Elle est franche, sans chichi. Elle veut juste que les gens soient honnêtes. Et elle n'a pas de temps à perdre avec les imposteurs. Elle a toujours tenu ses promesses. Gloria n'est pas là. J'écoute mes habitués avec plaisir. Beaucoup d'entre eux semblent n'avoir rien d'autre. Je suis un visage amical pour eux. Je les connais tous bien. Ils terminent chaque commande par « et certains un ». Puis, deux mecs débarquent vers 21h30. Quelque chose se crispe dans mon corps. Ils sont raides, défoncés, yeux rouges, allumés, grosse conso. On dirait du speed ou quelque chose de pire. Je me prépare et rassemble assez d'énergie pour leur donner de l'empathie. Ils me regardent les yeux vides.
Je détourne mes yeux, je ne veux pas les fixer trop longtemps. Je dis, qu'est-ce que je vous sers? Avec un sourire plus large que les cieux. Ils sont hideux, coups de pitbull et salive sèche au coin de la bouche. Je leur sers de cidre. Maintenant, ils sont dans l'arrière-salle, jouent au billard. Les vieux murmurent. C'est le petit de Marie. J'entends les queues qui claquent, les disques qui tournent dans le jukebox et leur rire cruel qui transperce le tour. C'est l'heure de la fermeture. Les habitués sont en train de partir. Ils sont aux toilettes, en train de sniffer. Je le sais, j'ai déjà géré des sales types. Mais ces sales types-là semblent différents. Ils demandent un dernier verre. Je leur dis qu'on ferme, mais que pas loin dans la rue, il y a un bar ouvert tard. Un des deux colle son visage tout près du mien. Il dit « Ah ouais, tu nous files rencard? Allez, encore un. Relax, on a entendu parler de toi, t'es bien notre genre. » Visage tordu, regard cruel, malveillant. On te paie un verre si tu veux. Vos verres sont encore pleins. Finissez-les puis navrez, les gars, ce sera tout. Pourquoi t'es si désagréable? Tu nous connais, on n'est pas si méchants. Je réponds, je ne suis pas désagréable et je ne vous connais pas. Tout est désolation autour. Il n'y a plus personne. Tu me plais, t'as de beaux cheveux. L'autre se met à rire comme un gamin au parc d'attractions. Puis il est debout. Puis près de la porte, il l'a verrouillée et ricane encore. J'ai peur maintenant, mais je me garde bien de leur montrer. Je sais que les caïds comme ces deux-là se nourrissent de la crainte. Celui qu'on appelle Clive me fixe dans la pénombre. Nous sommes là, tous les trois, silencieux, écoutant le son de la nuit. Un moment passe. Je le sens passer sur son palais. Leurs yeux sont brûlants, leurs mains sauvages. Je l'ai déjà vu ce regard. Je le sais où ça va. Ils veulent m'abîmer. Allez, dit Clive, t'as pas envie de t'amuser? L'autre ne s'arrête plus de rire, pousse dans les passants de son jean, debout à la porte comme un minotaure jouant au shérif. Mais je suis prête à me battre. Je le sais où ça va. J'ai senti l'atmosphère changer. Toute ma vie, j'ai connu les ennuis. Je sais les repérer à des kilomètres, à la manière dont s'efface un sourire. La laine de Clive est si rance que j'en ressens le goût. Il me regarde. Moi aussi. Des regards chargés en attendant un signal. Puis le moment est venu. Clive fond sur moi, les yeux pleins d'agonie et de honte. Je sens sa haine et la main sur ma gorge, violence ancestrale. L'autre respire fort, il regarde depuis la porte. Clive me pousse contre le bar, en vociférant contre moi et contre lui-même. Je fixe son visage, en quête de la moindre trace de grâce, un soupçon de bon. Mais rien, juste des joues gonflées. Je sens comme il se frotte contre moi. Et un hurlement s'est assemblé dans mon ventre. Je l'entends sortir de moi. Je ne me sens plus inerte sous les poings d'un monstre dégoûtant.
Je retrouve mes esprits. Je retrouve ma vie. Je sens que tout ce baratin qu'on me sortait, que toutes ces fois où j'ai été utilisée, affaiblie, emmerdée, sont loin derrière moi. Mais Clive est tout près, une main sur mon épaule, l'autre qui défait son pantalon. Et je sens la fureur monter. Je tends ma main derrière ma tête, j'attrape une bouteille et je le frappe en plein visage. Il se contente de sourire tandis que je continue à frapper. Il saigne comme si on le mordait. Je frappe. Encore, encore. La bouteille se brise. Je l'enfonce. Le sang sur la tempe. Il s'agrippe. Encore. Ses yeux tournent. Le souffle rauque. J'attrape une autre bouteille. Je frappe avec les deux. Il est en train de m'étrangler. Nous roulons par terre, lui dessus, si près de moi que j'étouffe. Mais je reprends mes esprits. Je lui donne des coups de genoux et lui enfonce la bouteille dans le bide. Je la tourne jusqu'à ce que je sente le sang jaillir. Je me retrouve à quatre pattes. Lui est au sol. Je me sens pleine de force. Je rugis. Je suis possédée par une rage que je n'avais jamais sentie auparavant. Je suis calme, déterminée, vigilante. Il m'a enfin relâchée et j'ai arrêté de hurler. L'autre, immobile, respire lourdement. Je le sens cogiter. Il va charger. Il court vers moi avec une colère totale et abrupte. Mais j'ai décidé. J'en ai plus rien à foutre et j'en ai marre qu'on me chie dessus. Je le frappe en plein visage et lui enfonce la bouteille dans le vide. Je lui donne des coups à la tête en l'accompagnant dans sa chute. Je suis au-dessus de lui. Je me sens reconnectée à une force que j'avais oublié posséder. Mon cœur bat comme des ailes dans ma poitrine. Silencieuse maintenant. Immobile. Je fixe les gars. Ils gémissent comme des chiots dans un incendie. Je brûle d'un éclat qu'aucune fille de Zeus ne pourra jamais égaler. Le feu flamboyant dans mes yeux.